ziemię, którą nosimy w swoich sercach. Ziemia ojczysta to nasze korzenie. Dobrze jest do nich wracać, drodzy Państwo. I dobrze, że są takie chwile jak ta, tu i teraz. Bo żyjemy w czasach bardzo szybkich, bardzo trudnych, bardzo złożonych i zagmatwanych. I dobrze jest się od czasu do czasu zatrzymać, zamyśleć się nad sobą i popatrzeć w przeszłość, przejrzeć się w niej, po to, by iść ku przyszłości. W swojej przepięknej powieści Widnokrąg Wiesław Myśliwski, pozwolę sobie powiedzieć, że jest jednym z największych współczesnych pisarzy, zawierających w swojej prozie czasy przeszłe, czasy minione. Otóż w Widnokręgu Wiesław Myśliwski pisze, że znaczenie słowa jest nietrwałe. Znaczenie każdej rzeczy jest nietrwałe, znaczenie każdej sytuacji, każdej wzajemności. A ja w przeciwwadze dla myśli Myśliwskiego pozwolę sobie stwierdzić, że nie do końca tak jest, że są jednak pewne elementy stałe w naszym życiu, chociażby takie, jak te, z którymi dzisiaj się stykamy. Kultura ludowa. Pan Józef Broda jest dzisiejszego wieczoru niczym wzorzec z serwu. Jest niczym lustro, w którym i ci wspaniali twórcy, którzy opracowywali muzykę ludową w tak przepiękny sposób, i wspaniali wykonawcy mogą się przeglądać. Cieszyńska poetka Beata Sabat w jednym ze swoich wierszy pisze: moja ziemia mówi do mnie modlitwą kapliczki kwitnącej wśród pól, znojnym psalmem dróg znających trud wędrówki, pokorną piosenką ptaków, pątników niebieskich, pogodną pieśnią gór dostojnych jak księgi, beztroskim śmiechem strumieni biegnących w radość, steraną opowieścią chat wtulonych w przeszłość, miłością ludzi, którzy odeszli w pamięć, mądrością ziemi, dojrzałej prawdą zmartwychwstania. Moja ziemia, ukryta w moim sercu, wciąż uczy mnie, kim jestem. Wspomóż Boże, każdego.
się przy pasiecze, w czornym lesie przy pasiecze, szwarne dziewczę trobę świecie, szwarne dziewczę trobę świecie. Jak na szybko nawiązała, jak na
Shumi Dalila.